Anŭn mông anai mơi bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp ing, dah, tơlơi yet lĕ abih bang, ta ƀuh tơlơi truh lŏn ala anai, ñu hmâo tơlơi lĕ lih hlâo. Yua anŭn tơlơi lĕ lih hlâo lă lu mơnuih lĕ, ƀuh kâo ƀu tui ôh kơ tơlơi anai, yang sat. Đa lĕ, đa tơlơi rơbơi, đa tơlơi truh, tui hlơi kơ mơnuih tơ pơƀuh lih hlâo. Samơ̆ ră anai mơi kiăng ruă ruê ayŏng adơi ƀuôn sang kiăng tlaih čun. Brơi kơ abih bang kơnung djuai mơnuih kơ ană ƀuôn sang ta ƀơi lŏn ala anai. Ta pơmĭn lĕ anŭn ta hmâo tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng ta pơmĭn lĕ tơlơi drŏng sah kơjăp yơh. Ƀu hmâo. Kiăng ta hmâo tơlơi đaŏ, lĕ kiăng hmâo tơlơi hrăm, tơlơi rŭng ta lu ta ƀuh ƀơi lŏn ala anai, tơdah ta ƀu thâo pơñen ôh. Yua anŭn kơ grăp hrơi mông, grăp blai kơ̆t mơ̆ng mơi lĕ, tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn kơ tơlơi đaŏ ta pô. Ƀu hmâo pô hlơi ôh, djă tơlơi đaŏ ta, nao pơrơngai pơkơ ta pô. Ƀu hmâo. Tơlơi đaŏ ta pô, pơtlaih ta pô mơ̆. Yua kơ tơlơi pô pơhiăp. Abih bang bruă ta pơmĭn lĕ tui ta lĕ ană ƀuôn sang ta lĕ ră anai, hrơi anai, mơnit anai, mơ̆ng anai pơtlon dih ta ƀuh laih. Kơ tơlơi čruk lan. Tơlơi kơnuk kơnuk. Tơlơi pơkah phung. Tơlơi pơnĕč pơdruă mơai tăm yơh. Samơ̆ lĕ ƀah ñu lĕ kâo hmâo tơlơi đaŏ kâo. Tơlơi ƀlŏr mơai tăm mơ̆, tơlơi plư pơdruă. Ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi anai kâo mơi kiăng mơtă abih bang hă anai lĕ Ơi Adai ñu brơi dram gơnam čem brĭm. Brơi ƀaŏ, brơi kơ ta hlâo thâo. Ta ƀuh. Tui ta ƀuh čar Israel hiư̆m pă. Ta ƀuh hmâo kăn tŭ ư mơ̆ kơ bruă mă, hăng Hamas, hăng Palestine. Samơ̆ hiư̆m pă, tơlơi truh anŭn kơnơ̆ng hơdră Ơi Adai yơh. Ta ƀuh. Tui ta ƀuh lăng mơ̆ng rơngiao anai met wa. Yua anŭn hơdră Ơi Adai hiư̆m pă, ñu brơi tơlơi pơtuh pơphao anŭn hlâo kơ anŭn laih. Hmâo tơlơi čim brĭm. Nao kĕ hla sem gru. Klĕ trŭn, laih dơ̆ng čim kơtrâo. Klĕ, kĕ mơ̆ čim črăk črai hĭ hla gru anŭn. Laih dơ̆ng wơ̆t čim črâo, hmâo mơ̆, nao kĕ anŭn mơ̆ ƀơi guai pơnư̆ kơ đa yua quân sự ling kahan Israel. Tui čar Israel ta lĕ tơlơi đaŏ phŭn yơh, mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih dơi ñu Palestine hăng ayŏng adơi đôč tui ñu, hiư̆m pă hmâo tin ƀaŏ lĕ kơ anŭn lĕ, samơ̆ arăng hmâo mơnuih arăng hmâo Yuan ƀu hmâo nghi ngờ ôh kơ tơlơi anai. Yua kơ tơlơi đaŏ yơh. Yua kơ mơnuih dăng mơnuih ƀu lĕ lĕ hlâo brơi ñu tơ Ơi Adai lĕ pơtruh brơi thâo brơi lĕ čim brĭm thâo pơtlưh sem gru. Anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video met wa. Ăp ñu yơh, anŭn dih. Anŭn tơlơi ta ƀuh anai hiư̆m pă mơi brơi ih ƀuh tơlơi video hăng tơlơi yet lĕ anai. Ih tăt hĭ anŭn điện thoại anai yơh. Để lăng video anai. Điềm báo dị thường đến với Israel. Những con quạ và những con chim bồ câu, chúng đua nhau xé cờ, phá hủy cờ của Israel. Và chúng đang cố gắng hạ cờ xuống. Điều này diễn ra ở nhiều nơi, ở nhiều vùng, không chỉ riêng vùng chiến sự. Và nó đã xảy ra nhiều ngày trước đó. Cộng đồng mạng, người dân Israel. Yua anŭn ta tui mơ̆ kơ tơlơi anai, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ ñu tui brơi tơlơi ngă, pơƀuh brơi ană mơnuih kiăng kơ thâo hlâo lŏn čar hlâo ñu či rai. Ñu hmâo tơlơi ƀaŏ hlâo sơsel đôč. Tơlơi truh kơ ană mơnuih tăm sĕ mơ̆ abih bang bruă ơi yă đưm đă ră hlâo dih anŭn, ta dŏ ka hmâo tơlơi đaŏ ôh. Mơ̆ tui či nao pơhma ƀôdah yut lĕ pơhañ dŏ hĭ pơ sang mơ̆. Ta lĕ ƀu hiam ôh. Anŭn. Đa lĕ rơpơi. Ăt tơ ta đing mơ̆ tơlơi rơpơi anai yơh. Yua ñu hmâo tin ƀaŏ, ƀaŏ lĕ hlâo kơ tơlơi anai. Pơ abih bang hơnai tơ čim dŏng ñu ngă. Tui čar Israel lĕ ƀuh hiư̆m pă. Ñu pơdah brơi hlâo kơ anŭn laih. Hmâo tŭm blan anŭn laih. Hlâo či truh kơ tơlơi arăng či blah čar Israel. Mơ̆ Hamas anai kiăng nao blah čar Israel. Hmâo ƀâo hlâo lĕ mơ̆. Lu ană plơi pla đăng đĭ mơ̆ng TikTok ƀôdah Facebook. Samơ̆ ƀu hmâo pô hlơi tui ôh kơ tơlơi anŭn ôh. Lĕ čim kơ kĕ rơnĕng ñu lĕ, čim ngor đôč. Pơ čim ngor yua hơget ñu ƀu kĕ sem kơ hlăm kăn, ñu nao kĕ sem gru mơ̆. Ñu čoh sem gru nao pơtlưh trŭn čim ă, lĕ čim tơtoi pơnư̆ nao hăng rao nao čim ƀă. Čim anet čim phrâo nao kĕ pơrai yơh sem gru anŭn. Ơ ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh ling lang ană mơnuih ta ƀu thâo krăn ôh. Ta ƀu pơñen ôh, yua đaŏ kơnang ƀu kơnang ôh, kơ tơlơi ƀuh tơlơi anŭn. Yua ta abih bang bruă tơlơi hmâo lĕ hlâo sel đôč. Anŭn tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆ ôh, ta kơ bang tơlơi đaŏ ta pô, kiăng pô hlơi, pô hlơi anŭn hmâo, yua ră anai, mơnuih ñu tơkê ta mơnuih, ƀu hmâo pô hlơi thâo. Hiư̆m pă ñu brơi ƀing čim brĭm lĕ. Ƀing hlô mơnơ̆ng, pơthâo brơi ƀu yơh. Ñu ƀâo brơi hlâo. Yua anŭn mơ̆ brơi. Trước đó. Anŭn ñu lĕ một cái hiện tượng xảy ra trước đó hlâo kơ anŭn laih kơ tơlơi hmâo lĕ lĕ hlâo čar Israel. Tơl pơta pơmĭn mơ̆ng taih kơnơ̆ng ta hmư̆ đôč tơlơi ôh čar anŭn ñu đaŏ hiam lĕ đaŏ klă phŭn lĕ đaŏ ta mơ̆ng anŭn yơh. Samơ̆ anai hiư̆m pă hơdră ta ƀuh hơdră mơnuih ta ƀu thâo hơdră anŭn kơnơ̆ng Ơi Adai ñu ƀuh. Anŭn yơh. Wơ̆t kâo hăng ih ta ƀu thâo ôh mĕt wa. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh trŭn rŭng ƀơi lŏn ta hmâo tơlơi rơngot tơmă. Tơdah ta hmâo laih tơlơi đaŏ, ƀu thâo kơnăl ôh tơlơi đaŏ ta hiư̆m ñu jing. Ră anai ƀu djơ̆ riêng čar Israel ôh, lu mơnuih tơpul mơkŏn dơ̆ng. Hơdip lŏn ala anai, ñu samơ̆ Yuan pia tơlơi truh ñu phara phara. Đa truh kơ ia lip, đa truh kơ tơlơi blah ngă, đa truh kơ angin kơpŭ kơthel, đa truh kơ tơlơi lŏn pư̆, đa truh kơ tlưh sang, đa truh kơ tơlơi pui ƀơ̆ng lu mơta ƀơi lŏn ala anai. Anŭn yơh ră. Anŭn tơlơi pơhing, hăng tơlơi ta pơklă, tơlơi hơdip ta pô, ta hăng Ơi Adai. Hiư̆m pă Ơi Adai ñu kiăng yua ta. Anŭn ƀu djơ̆ ôh ta kơnơ̆ng ta hơdip, anŭn ta hơdip ta hmâo drŏng sah ta mơak kơnơ̆ng thâo ƀơ̆ng huă đôč, thâo đuaĭ hyu, thâo ruă ruê, thâo ngui ngơi tơngor. Ta ƀu thâo pơmĭn ôh kơ tơlơi hơdip kơ ta pô mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ta jing. Tui lu kâo wơ̆t kâo pơhiăp, ruă ruê, ta hơdip yua kơ kiăng kơ tơlơi hơdip pơ anăp. Ƀu djơ̆ ôh kiăng ta hơdip kơ pơtlon. Yuan pia tương lai anŭn. Tương lai yơh, ñu thâo pơkơjăp abih bang. Ih kiăng ngă sang, ih pơmĭn lĕ hlâo mơ̆. Ih kiăng ngă sang. Kơmeh tơm bĕ, yông tơm bĕ, tơtia tơm bĕ, pơmĭn, anŭn yua tương lai. Anŭn kah ih dưi ngă yơh. Tơdah ih ƀu hmâo ôh pơmĭn ñu hlâo. Kơnơ̆ng anŭn, kơnơ̆ng lĕ ruč, ruč, ruč yơh. Kơ ta ƀu thâo đĭ piar ta, lĕ ta pô kơ thâo lĕ, hiư̆m pă. Lu mơnuih lŏn ala ta kâo anai, ƀu thâo krăn bruă hơget ôh. Kâo hmâo Ơi Adai mơak yơh. Ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi ñu pơhiăp anai ñu lĕ kâo hmâo Ơi Adai mơak yơh. Hiư̆m pă Ơi Adai, ta hmâo Ơi Adai mơak. Anŭn. Tơpul ta lĕ ta hmâo yơh sang. Ih hmâo sang yơh, kơnơ̆ng ih dŏ sang ƀu hmâo bruă mă hiư̆m pă. Hmâo tơlơi mơak mơ̆ sang anŭn? Ƀu hmâo. Ih hmâo laih sang, ih khŏm hmâo bruă mă. Anŭn kah ih hmâo tơlơi hơdip. Hmâo boh sang ih či ngă. Sang ih thâo laih, pơgang pơiă, pơgang angin, pơgang ơt. Sang, anai yơh. Tơlơi đaŏ ta đaŏ Ơi Adai, ta hmâo laih Ơi Adai, Ơi Adai pơtlaih tơlơi bơngăt ta. Ơi Adai wai lăng ta. Hăng tơlơi hơdip, hăng tơlơi đăp năng. Anŭn yơh. Samơ̆ ih thâo laih Ơi Adai wai lăng ih, ih ƀu kiăng ngă bruă ôh, ƀu kiăng gum gôp ôh, kiăng tơlơi puăi tlao ôh, ta kiăng hăng tơlơi đuaĭ hyu ôh. Hiư̆m pă? Ta hmâo tơlơi mơak mơ̆? Tơlơi đaŏ ta pô ta hmâo tơlơi mơak ôh mơ̆? Rŭng yơh. Ƀu hmâo pha ria lơi. Kơ tơlơi lŏn čar arăng anai ih ƀuh laih, čar Palestine anai. Israel anai. Tơlơi đaŏ hmâo yơh. Ruă ruê tơlơi drŏng sah đĭ piar mai. Tơdah ta ƀuh ñu pơtlưh hiư̆m pă, sang tơ̆ng sang tlông pap ñe biă mă yơh, mơnuih ƀôn sang. Anai ñu ƀing tơlơi rơgơi kơhnâo kơhnăk biă tah. Anai ñu mơ̆ng thế giới anai ƀuh mơnuih Do Thái yơh tơlơi rơgơi. Djăp mơnơ̆ng mơnuă, thậm chí Mi lĕ blơi mơnuih Israel, mơnuih Israel mơ̆n, người Do Thái mơ̆n. Tơlơi kơnao boh phao boh pơtuh ñu ƀuh yơh. Yua hiư̆m pă hrơi anai. Čim nao pơdah kơ ñu hlâo. Yua tơgơ̆t čar, čar tơdah Ơi Adai brơi mơnuih, tơdah mơnuih ñu ƀu đôč yua čar ñu hrăm lu laih, tơlơi rơgơi, tơlơi thâo phŭn, tơlơi đaŏ laih. Ñu thâo abih yơh. Phŭn tơlơi đaŏ laih. Mơ̆ tui sa čô pô đaŏ anet đôč, pô đaŏ đôč, pô đaŏ yua tín đồ đôč. Nao ngă kông lan kơ ƀing mục sư ñu hmư̆ mơ̆? Ñu hmư̆ ôh. Anŭn hơdră Ơi Adai hiư̆m pă, brơi čim anai yơh. Ñu báo tin tơ ñu hlâo. Kiăng ñu ƀuh. Ñu ƀuh yơh. Yua anŭn ayŏng adơi mơ̆ng anai mơi bơni abih bang, mơi pơdah tơlơi yet lĕ ih ƀuh laih kơ tơlơi truh ană tring ƀôn sang hăng Israel, dua čô Palestine, kơ tơlơi rơngot hning ră anai. Yua ta ñu hmâo găn hlâo ôh, ƀu hmâo đề phòng ôh kơ abih bang tơlơi truh anŭn. Mơi hmâo mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng Jrai New Free anai. Bơni abih bang.